Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera saya ucapkan kepada saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah berjumpa lagi kita di channel kita yang serba simpel dan spontan, channel Malaysian Respond. Saya mohon maaf kalau audio saya kurang menarik karena saya menggunakan peralatan yang seadanya. Tapi tidak apa-apalah tuan-tuan, mudah-mudahan jelas didengar. Dan kalau ada komen atau penambahbaikan yang saudara-saudara mau sarankan, sila tinggalkan di ruangan komen. Nah, tanpa membuang masa, terus saja kita kepada tajuk yang mau saya sampaikan pada konten kali ini, yaitu pembabitan ataupun orang cakap peranan yang dimainkan oleh para sages. Sages ini orang bijak pandai lah, orang cerdik pandai, pelobi-pelobi Yahudi. Dalam krisis atau pandemik COVID-19 yang melanda seluruh dunia pada hari ini. Apakah peranan mereka? Adakah benar mereka berada di puncak pandemik ini? Kita akan kupas dalam video ini. Saya akan berikan bukti-bukti yang empirikal, yang mungkin tidak ada di tempat lain, yang saya kaji sendiri, ataupun daripada pemerhatian kita dan kita buat kesimpulan sendiri daripada hal berkenaan. Yang penting sumbernya kalau kita cek, mungkin tiada, tapi boleh kita cek. Boleh kita kaitkan antara satu sama lain. Saya akan bahaskan daripada awal mula, yaitu pemilihan lokasi bermulanya pandemik COVID-19, sampailah ke detik saat ini, yaitu keluarnya vaksin dan keterpaksaan kita dalam mendapatkan atau mewajibkan vaksin itu untuk disuntik pada badan kita. Tapi sebelumnya tuan-tuan, saya mau jelaskan dulu. Pergerakan Yahudi antara bangsa ada 3, world jury ada 3. Pertama, Freemason. Abang-abang dia sikit, Illuminati. Nah, kita ingat Illuminati dengan Freemason ini saja yang ada. Ini yang selalu kita dengar di mana-mana. Tapi kita lupa di atas yang 2 ini ada yang dinamakan ZSP. Yang telah ditubuhkan di Basel, Switzerland oleh Theodor Herzl. Yang memerhatikan Illuminati dan Freemason. Di atas dia lagi. Yaitu Zionist Sages Protocol. Sages seperti saya katakan tadi bermaksud bijak pandai. Jadi ianya merupakan protokol bijak pandai Yahudi. Zionis. Zionis itu nama sebuah gunung dekat Tel Aviv sana, Gunung Zion. Jadi tuan-tuan, pembabitan mereka dalam COVID-19 mungkin ada yang akan sanggah, mungkin ada pro kontra cakap apa pula kena mengena. Kita akan buktikan tuan-tuan ya. Kalau kita lihat sistem atau style orang Yahudi ini memulakan satu krisis, mereka menggunakan satu kaedah yang sangat-sangat sophisticated tuan-tuan. Yang pertama adalah kesedaran puak musuh mereka atau orang yang tidak bertentangan dengan mereka. Yaitu filosofi atau falsafah, yaitu orang tidak sedar apa yang mereka buat. Kejayaan utama mereka ialah mereka berjaya meyakinkan orang lain bahawa mereka tidak melakukan apa-apa. Seperti semut hitam di atas batu hitam di malam yang kelam. Ada tapi tidak nampak. Jadi itulah yang berlaku kepada kita orang-orang bukan Yahudi ini. Kita yakin tidak ada apa-apa sebenarnya. Padahal gerakan itu berjalan dengan sangat terperinci dan teliti. Itu pertama tuan-tuan. Kedua, sistem mereka untuk mengkucar-kacirkan dunia ini sangat simpel tuan-tuan. Mereka cuma melakukan 3 hal. Tesis, antitesis, dan konflik. Mereka mencipta tesis, kemudian akan mencipta antitesis, lalu berlaku konflik. Dalam banyak-banyak konflik besar di seluruh dunia, daripada dulu sampai sekarang, kebanyakannya adalah perbuatan tangan zalim orang-orang Yahudi. Contohnya tuan-tuan, perang salib. Perang salib adalah perang yang melaga-lagakan umat Kristian dan Islam pada awal abad ke-10 dan ke-11. Apabila orang-orang Yahudi mempengaruhi Pop Urban di Rom. Jadi Pop Urban merupakan tesis dan umat Islam yang berada di Timur Tengah merupakan antitesis. Jadi konfliknya adalah perang salib. Begitu juga dengan Perang Dunia Pertama. Tesisnya adalah Austro-Hungary, Austro-Hungary termasuk Jerman. Antitesisnya adalah Serbia serta negara-negara Rusia, Inggris dan Prancis. Jadi berlaku konflik Perang Dunia Pertama. Perang Dunia Kedua tesisnya adalah Nazi, sedangkan antitesisnya adalah pihak berikat. Jadi nampak tuan-tuan, konflik itu sentiasa ada. Jadi mereka sudah mencuba konflik persenjataan, mereka sudah mencuba konflik politik, sekarang konflik penyakit. Ini suatu yang baru yang dilaksanakan oleh orang-orang Yahudi tuan-tuan. Jadi apa faedah yang mereka dapat daripada hal ini? Mereka dapat melaksanakan niat utama mereka, yaitu Novus Ordo Seclorum. Novus bermaksud baru, Ordo maksudnya order pemerintahan.
secara arahan. Sekularum adalah sekularisme. Ini adalah New World Order. Ya, bukan norma baru, tapi pengarahan baru dunia. Bagaimana dunia ditadbir atau dilaksanakan sistemnya nanti. Novus Ordo Seclorum. Kalau kamu lihat duit $100 Amerika, di situ akan tertulis di atas Annuit Coptis. Annuit itu maksudnya satu. Anu. Nah, satu. Di bawahnya Novus Ordo Seclorum. Jadi ada satu matlamat mereka, yaitu untuk mencapai New World Order. Jadi mereka melakukan apa saja, hal-hal yang nampak di mata kita tidak ada apa-apanya. Tapi realitinya mereka melakukan hal-hal yang sangat keji. Jadi sekarang kita berbalik kepada isu COVID-19. Ini tuan-tuan sumber yang wallahu alam. Tapi saya berbincang dengan salah seorang rekan saya dan masuk akal. Ada yang mengatakan sebenarnya virus COVID-19 ini sudah ada semenjak hilangnya pesawat MH370. Besar kemungkinan para penumpang pesawat tersebut telah didaratkan di Pulau Diego Garcia di Lautan Hindi, dan di sanalah ujian COVID-19 ini dijalankan ke atas para penumpang tersebut. Besar kemungkinan, tuan-tuan. Saya tidak dapat katakan 100%, tapi besar kemungkinan. Kita tahu Pulau Diego Garcia adalah Pulau Dajjal, pulau paling keji di dunia. Ya, disitulah orang Amerika mencuba, ya, tentara Amerika mencuba senjata pergeseran dasar laut yang mengakibatkan tsunami Aceh pada tahun 2004. Disitulah mereka memilih Pulau Diego Garcia karena kalau kita tengok peta, Diego Garcia berada di tengah-tengah. Mereka boleh memantau Afrika, Australia, Papua New Guinea, Asia Tenggara, Asia Selatan, dan yang paling penting sekali, Timur Tengah. Nah, itulah kedudukan strategik Pulau Diego Garcia. Jadi ada kemungkinan kuman itu ataupun bakteria itu, virus berkenaan sudah ada di pulau tersebut. Itu sekadar teori. Jadi sekarang kita tolak tepi teori. Mungkin akan ada orang bilang, apa bukti dia? Tapi ini sekadar teori. Oke, boleh disanggah. Sekarang kita pergi kepada pemilihan lokasi. Sebenarnya tuan-tuan, ini rahasia lah. Tapi ini pun teori juga orang cakap. Kalau kita fikirkan logik. Menurut beberapa sumber, 4 lokasi pertama yang dipilih adalah, yang pertama sekali China, yang kedua India, yang ketiga Filipina, dan yang keempat mana-mana negara di bahagian benua Afrika. Yang ketiga dan keempat ditolak. Negara-negara Afrika ditolak kerana jaraknya yang cukup dekat dengan Israel. Oke? Filipina, kenapa Filipina mau dipilih? Kerana tuan-tuan, rancangan awal mereka adalah kononnya akan meng-create atau mereka cipta satu virus yang kononnya berasal dari makanan. Jadi Afrika kita tahu ada krisis makanan, makanya hampir dipilih, tapi tidak jadi. Filipina kenapa hampir dipilih? Kerana di Filipina ada sejenis makanan yang dipanggil pagpag. Pagpag ini adalah makanan sisa sebenarnya tuan-tuan daripada outlet ataupun kedai-kedai makanan segera seperti McDonald, KFC. Malam diorang buang sisa-sisa, dia pergi tempat pelupusan sampah, ada orang pungut, lepas itu diorang bersihkan, masak balik. Itulah yang dimakan pagpag, makanan orang-orang yang agak susah lah di Filipina sana. Kalau kita pergi ke kawasan setinggan Tondo namanya, kawasan setinggan terbesar di dunia yang berada di Filipina, mereka makan pagpag. Kerana mereka tidak ada sumber lain lagi untuk diapa. Pagpag inilah jadi makanan ruji mereka. Tapi tidak jadi mereka pilih Filipina kerana sangat simpel. Filipina adalah anak emas Amerika. Apatah lagi di sana banyak pangkalan-pangkalan tentera Amerika. Kemudian India. Kenapa dua negara besar ini mau dipilih tuan-tuan? Kerana mereka mau mencetuskan suasana panik. Biarlah negara yang cukup besar, yang mempunyai penduduk bilionan, India dan China. Jadi India mau dipilih. Tapi kenapa tidak jadi? Kerana dua hal. Pertama, Narendra Modi, Perdana Menteri India, sempat mengadakan sidang kemuncak sebanyak 2 kali dengan Perdana Menteri Israel. Okey, sempat mengadakan sidang kemuncak dengan Israel. Jadi kita tidak tahu apa yang diorang discuss di situ. Kedua, walaupun makanan street food, makanan jalanan di India banyak dan menjijikkan, orang cakap kotor. Secara relatifnya saya bukan menghina ya tuan-tuan, tapi ini kenyataan. Kalau kita tengok di Facebook ataupun di YouTube banyak rencana-rencana video-video yang menunjukkan betapa kotornya penyediaan makanan di tempat berkenaan. Tapi tidak jadi sebab makanan-makanan di India secara relatifnya banyak daripada bahan-bahan sayur-sayuran, vegetarian. Kurang daging. Orang India yang beragama Hindu banyak yang tidak makan daging. Street food India seperti pani puri, seperti chai, teh, itu semua kan. Diorang banyak daripada bahan-bahan tumbuhan. Jadi
Tidak mungkinlah pula virus itu mau disimpan situ, nanti dia cakap virus corona berasal daripada kuah dal ataupun daripada panipuri. Tidak logik kan? Jadi China dipilih kerana di China ada tabiat pemakanan yang agak ganjil, iaitu mereka makan apa saja hidupan yang ada. Cicak, biawak, mengkarung, monyet, beruang kalau ada, semua dimakan. Jadi kononnya dia berasal daripada reptilia, yaitu ular atau kemungkinan mamalia terbang, yaitu kelawar. Tapi tidak dapat dibuktikan sampai sekarang. Jadi dipilihlah kota Wuhan sebagai tempat asal pandemi tersebut. Anehnya, sekarang kita tengok Wuhan sudah bersih. Nampak kan perancangan tersebut? Sebaik-baik perencana itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mereka gagal meneruskan di Wuhan sebab pemerintah China pasti akan mengkajinya. Jadi pembentukan panik yang kedua adalah mengadakan negara-negara yang boleh bekerja sama dengan mereka untuk mengkreat suasana panik tersebut. Negara apakah yang dipilih? Italia dan Spanyol. Mulanya Iran, tapi Iran menolak. Okey, jadi Spanyol dan Italia telah dipilih. Dan anehnya, angka kematian begitu banyak dan menyeramkan, hanya selama 3 minggu turun secara mendadak. Nampak sangat suasana panik itu perlu di-create. Kenapa suasana panik perlu direka cipta? Perlu dihasilkan. Suasana panik perlu dihasilkan tuan-tuan supaya Pertubuhan Kesihatan Sedunia, World Health Organization WHO yang menjadi salah satu daripada 5 cabang pertubuhan di PBB akan mengisytiharkan hal ini sebagai pandemik global. Apabila ianya menjadi pandemik global, maka semua negara-negara yang menjadi ahli Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu akan menerima peraturan global dalam menangani pandemik, dan salah satunya yang tercapai adalah lockdown. Okey, Perintah Kawalan Pergerakan. Negara-negara ini menggunakan sistem masing-masing, tapi peraturan kerangkanya sudah ada. Penjarakan sosial, penggunaan face mask, lepas itu apa lagi banyaklah hal-hal kawalan pergerakan, tidak boleh rentas daerah, tidak boleh rentas negeri. Jadi, apakah langkah pertama yang sangat penting dijalankan oleh Rothschild, Rockefeller, Kissinger, mereka inilah sagesnya, untuk membolehkan suasana pandemik global ini dihasilkan? Pertama, sekatan penerbangan. Kemudian, limitasi ekspor import. Jadi, banyak sektor ekonomi yang jatuh. Banyak orang hilang pekerjaan. Ini pernah terjadi dulu semasa mereka mau melobi ekonomi Amerika Syarikat pada tahun 1932. Mereka pernah lakukan. Mereka boleh buat apa saja, mereka ada duit, ada uang, ada modal. Jadi tuan-tuan, pada masa tersebut sebenarnya, vaksin sudah dihasilkan. Tapi sengaja suasana panik itu dinaikkan dulu, barulah akan ada suasana terdesak di kalangan para pemerintah kerajaan. Supaya vaksin berkenaan apabila dihasilkan, urus niaganya hanya melibatkan kerajaan dan si pengeluar vaksin. Tidak ada urusan farmasi pergi minta orang jual ubat, dukun apa semua datang, tidak ada. Hanya ketua negara ataupun kerajaan sebuah negara itu yang mengadakan urusan secara langsung dengan para pembekal vaksin berkenaan. Jadi nampak tuan-tuan, keuntungan yang mereka boleh perolehi adalah dari segi ekonomi. Penjualan vaksin di hampir 200 buah negara dengan penduduk dunia yang ada 6 bilion orang. Target mereka adalah 50% ataupun 3 bilion penduduk dunia akan disuntik dengan vaksin. Jadi kalau satu vaksin dijual dengan harga RM90, bayangkan berapa keuntungan yang puak-puak Yahudi ini sudah perolehi. Itu keuntungan dari segi ekonomi. Kemudian dari segi sosial, ibadah agama. Umat Islam, ya contohnya, sudah tidak dapat mengerjakan haji. Ibadah kita, solat berjamaah. Saya sendiri sudah entah berapa Jumaat tidak solat Jumaat. Kerana apa tuan-tuan? Kononnya di masjid perlu ada penjarakan sosial. Mereka tahu umat Islam itu kekuatannya adalah jemaah. Jadi apabila kita solat berjamaah, kita digalakkan berdiri sama rata di saf dengan bahu kita saling bersentuhan. Tapi sudah tidak mungkin lagi tuan-tuan kerana kerajaan atas dasar pandemik global harus melaksanakan kekangan untuk melandaikan angkanya kononnya. Jadi kita tidak lagi disuruh untuk solat berjamaah. Kemudian bukan Islam saja tuan-tuan, agama-agama lain juga. Tengok perayaan Tahun Baru Cina baru-baru ini. Tidak ada acara makan besar. Tidak ada Yishang Tos yang banyak itu tidak ada. Kemudian tuan-tuan, perarakan Dewa Muruga daripada kuil di Kuala Lumpur ke Batu Caves. Sampai polis pun ikut angkat. Jadi lihat tuan-tuan ya, semua ibadah terganggu disebabkan COVID-19. Jadi gangguan terhadap ibadah agama adalah satu matlamat Yahudi daripada dulu. Kerana mereka mau anuit koptis itu yang dilaksanakan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apa yang perlu kita lakukan? Saya tidak suruh kamu langgar arahan kerajaan. Kalau arahan kerajaan kata ambil vaksin, ambil. Kalau kerajaan cakap pakai mask, pakai. Tapi kalau boleh tuan-tuan, kita kaji. Terutama pihak yang berkuasa, kaji.
betulkah hal ini adalah agenda Yahudi yang boleh kita atasi dengan penyesuaian kita, ataupun ini terang-terangan kita orang cakap dalam istilah budak sekarang sudah kena game. Jadi apa yang kita boleh lakukan adalah berdoa, kuatkan ibadah kita, dan tolak mentah-mentah hal-hal yang kita rasa adalah agenda 100%. Jadi mudah-mudahan video saya, maaf ya, sudah agak panjang. Mudah-mudahan video saya ini dapat memberi gambaran kepada saudara-saudara betapa kejinya bangsa ini. Ya, Hitler sendiri pernah mengatakan, saya boleh hapuskan ke semua Yahudi di muka bumi ini kalau saya mau. Tapi sengaja saya sisakan sedikit supaya di akhir zaman nanti kamu sedar bahwa bukan saya yang keji tapi bangsa ini. Okeylah, sampai setakat di sini. Saya tidak mengajak kamu resis. Ada orang cakap ada juga orang Yahudi yang baik. Tapi yang saya tujukan di sini adalah Sages ataupun Zionis, Sages protokol, Freemason dan Illuminati mereka. Sedar-sedarlah kita tuan-tuan dan puan-puan, sentiasa waspada, stay safe. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.